sinki kohale! Juhu! Yes! Ära lärma! Ma olen nii õnnelik. Saad aru, ma olen lõpuks värske õhu käes, sooja päikese käes. Au, vaata, kui ilus see on! Ah, mis seal ikka? Sama jama igal õhtul. Mis jama? Õhk on nii selge. Ma poleks iial seda arvanud. Sa ei kujuta ette, kui palju ilusam siin kõik on kui merepõhjas. Mitu aastatuhandet ma olen oodanud, et meri taanduks ja ma saaksin seda vaatepilti näha. Kajakad lendavad siin. Vaata, kuidas nad lendavad. Vaata! Sa vaata, et see kajakas sulle pähe ei situ. Miks sa nii kuri oled? Kas sinule siis tõesti siin ei meeldi või? No mis siin meeldida? Tuleb suvi, päike kütab ja kütab. Kütab mind nii kuumaks, et kajakad saaks oma munad mu peale ära praadida, kui tahaks. Küll oleks siis mõnus. Kas või korrakski minna tagasi sinna, jahedasse, kosutavasse vette. Aga ei, siin ma seisan. Ja siis tuleb talv, pakane paugutab ja külmetab. Samal ajal vee all on rahulik ja soe. Ei mingit lund ega tuisku, lihtsalt ole ja puhka. Naljakas. Mina küll merre tagasi ei taha. Kohe mingi hinna eest. Ma tahan olla siin, sellel rannal. Tahan nautida kuuma päikest ja külmetavaid tuuli. Tahan kuulda linnulaulu ja loksuvaid laineid. Tahan tunda adrulõhna ja kärbeste jalgade kõdi, kui nad minu peal ringi sibavad. Ja ma tahan olla kuiv. Ma tahan olla kuiv. Oi, kuidas mulle meeldib siin rannas olla. Mulle meeldib. Ma armastan. See oli kehv kivi. Kui mul oleks mingi parem kivi, siis ma oleks lausalt 14 tutsu visanud. Usud või? Ei usu. Laiemas mõistes tähendab maastik meie poolt tajutavat. Eripärase väljanägemisega ümbrust, mis kujuneb loodustegurite ja inimtegevuse mõjul. Pinnavormide tekkeviisid jaotatakse 4 rühma. Kosmogeensed, geogeensed, biogeensed ja antropogeensed tekkeviisid. Kosmogeensetest pinnavormidest on enamikele tuttavad meteoriidikraatrid, mis tekivad meteoriidi kokkupõrkel maaga. Geogeensed pinnavormid on tekkinud geoloogiliste välisjõudude toimel. Eesti pinnavormide tekkimisel on eriti tähtsaks jõuks olnud mandri jää ning selle sulamine. Bioloogilised ning antropogeensed tegurid mõjutavad pinnavorme vähem kui eelmised 2 tegurit, kuid mängivad siiski olulist rolli. Tänu taimedele on Eestis näiteks madal ja siirdesoo.